Acä ke mat, mat thok. Na kuɛn keek, ka ca ke lɔ raan dɛ̈t lɔ bän. Awään wɛ̈t bï ɛn ke thiëëc këdït tök. Wek aa, wek bä ke leec, ee yïn aa, yak raanduɔ̈n tök kuany, ku ruac ke bei, pan awën bei mac. Apath kek wek. Mɛn ma pathï, kek käŋ ë tui aya. Aca ke mat ë tök aya, aca ke mɔ̈ɔ̈th ë tök. Baai, yïn ke mïth pathïn ku diäär, ku bäny. Aca ke mɔ̈ɔ̈th ë tök aya. Këde thïn, ku aya tïŋ, acïn kë dïït bä lueel. Ee raan awën cï lɔ kuany, ku lueel ke bï ya yen mac, paan cɔl Amɔ̈l, ke ye bä päk, ke raan lorku. Ayeku nhiaar, na de wek të tëë cök, ke bï akuma ke jal lueel, ku buk ke piŋ, ku buk ja bɛ̈ɛ̈r thïn. Të na ye raan ë bɛ̈ɛ̈i ke, ke cïn wëlkuön kɔ̈k tɔ̈ thïn, ke wek bä ke leec, wek bä ke leec. Wek bä ke leec. Een, acuk lueel wään ë raan luc luɔi, bï aa la luɔi cï akuma cïn ë kuany. Akuma en ë kɔc luc. Këdan ë wään aŋoot akëc thök, na cä wään raan ë ku kuany ku bï la. Acie këdan ë wään acï thök. Aya piŋ, këdäŋ. Hello? Pala, you leave it. Kalas, kalas. Yen, aya tïŋ, kor, kor, dït ba lueel. Ë këdäŋ ë cï lueel, acï kɔɔr bɛ lɛ̈k ɛn, ku lueel ë këdäŋ acï tooc, ala kënë wään acï thök. Yen ë kënë wiëc ku ba piŋ wën, akuma cï bɛ dït, du wään ë thök, ku ë ba yen ruëëc. Ade raan cï tooc ke lueth, luk aŋoot akë thok. Ku wok lui. Yɛn abï kɔc dɛ̈.